құлақсандыру сіздің сыналғыңыз әлемді дейт тармағына қошылды. Айымдар жаңа мұрсалар, назарыңыздарда жаңа үй толбор, әлемді дейт. Менің оқуялар, әлемді дейт. Өргінемі біз нұғар бар, әлемді дейт. Сыналғыдан бұрыт құрыстаным, әлемді дейт. Бір да чығарылыш қалды бар, Еркін сөзді айтқаны келдім Уғып жатсың жаңыланып Қырғыстанның өзі баратқандан белген Қамал бағын ойлар қодек Үлкі менен күмендерді жәлген Өнерің болсы үргі чаққын Досым ойлы қостың әліңем не дәрі Қарыма кеткіле. Айгер, тағым кетсің. Ай, бірі. Кім кеткен? Біз барында чақырғанда мен. Бүтелі қосылар орды отырады. Барында отырады. Ай, балам, қара қойшы, кім келдікен? Бақ ол, ай. А, нар жағынан қайра келе бір қой. Кім? Ача ғой, балам, мен. Кім? Мен айна шапам құлым, ачық қошынан құлым. Саламатсың қара алдыңға кетейін. Қандайсың қара? Үш күн көтесің жасаушылар қандайсың қара? Барлық қошылар шығылған екенсің қара азамат. Ай апа, сіз кімсіз? Мен кіммін? Тура, мені танымайсың қара. А мен сілерді? Мен сілерді бес қолда танимын. Ме, қармап тұрмын оны. Танымай қалған екенсің қара. Оба, оба, ешкі ашпасаң танымайсың қара. Мына, мен деген кім болсам танымайсың қара. Мен деген сілердің көшені Электрик олам, электрик. Әмінде кеш қашпайсыңдар, я. Әмінде кеш қашпайсыңдар, мұна, мұна, сен, сен. Әй, қашан үйіңе берсем, сен деген ғілеген дейтін ойыр қосын, дөетті ойыр қосын, өзі қоқшы қосын. Әй, ұғы алпайсың бұл. Үшінші шыңдан бастыр отам мен. Сен чесен, көтөлші басымды. Сен чесен, мен сен бірінші олай көр отам. Ұрытоқ үші, сен не ұғына шығады, ұрытоқ тұрдағаны башқа түрбейсің. Қарызың ұлтшы қосын 5000 сом. Қарапай мен мұны тұрайып отырғаны, сен че мені қарашы, мені қарашы. Сен не, үйіңе келсе, бастайына кішінеке де ол, кішінеке ол адап, мені-мені деп қаласың. Өзім өнім үшіндей. Өзім мені, далда ері тұрғайсың, қай дәл ұшындай олысың, қалпайты бақшай. Сен не отырасың, ай, коллега деп қол сені, бас тұр. Ой, ұйғыптап келді. Бақ жеттірсің, ұшылар мен отырасың сен дағы, ә? Сағат өліп қойсын отыр, ау, бас. Қана, сары жеңден қана, бас. Бас, мен бұлыш, бірінші мұның үйін келсе өш қазір. Ана, тетенекін қырқа ұсыздар, отыр тұрла, құлары бас. Бас, бас, бас. Ет тартылады, кеттілі құрмыз. Бас, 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 бас. Азы саңа келем, ұқтың сенің үйінгің, бар дай адам тұр. Сен болса ешті ашып түрмеға, ұқтың мұ? Үтпарың әртті сүйлеш олмасыңдар бияқта. Все, давай тартылды. Күйістің? Кетті, е? Құрматты достор, қайрадан сырмен тұқы чәнел! Біздің каналға жазығыла... Ема, қойып қосын, ем, басқан сылға. Біздің каналға жазығыла, біз болса, азыр осы Қызыласке районында ұз. Бұл жерде бар әлі физикасына ешенет, бірок біз мұны осы деген башқасын дәлелдейіз. Бен азы болу алдарды тілмейден, әпшене менен жайлап қойым азыр. Кетті. Пацанчиктер, қандайсыңар? Қандайша пацанчик? Жоқ, сәр, жігіттерсіңар, пацанчиктер, да? Қандайша пацанчик? Құрматты достар, сәр, көргенде әпшене болға қалды. Аяқтағы әпшене, жасты. Заурен әкірмізші. Арыз. Мен Баланчаев түкінші. Фамилия атын қайдан білесі? Шүйлі атын білесі. Баланчаев түкінші? Ошон үшін тұқы чен ұлда? Азаматсын ұлда. Чен түкінші бары бұл өрін? Ишенем, ишенем саған. Қызыл әскерде, қанша кіші ол үш? Бір, екі, үш, төрт, беш. Алты, жеті, сегіз, тоғыз, оны олған. Оны беш өмес біле тіпі? Сен сауды жа, мен сауды. Оны олған алар. Беш досы, мұнай ра жайлап салмақпын. Оны ол үш. Ишенем, ишенем, ишенем. Ну, ну, ну. Құрматты достар, біз осы Тұрамез районында текшері алып тұрмыз. Біз осы деген Арча Бешікте текшері жүз керек. Қақтар Арча Бешік қолын құлтып өйсін.
бар, врач қорч, жеудің көрүңч. Урматты достор, ке, сақ көп жүрүп монтаж жасасын. Бұлай ұстамын? Ш. Бұлч? Б. Жақшы кішінекі таңғалардан? А. Бұл? Л. Кейінгесе? К. А. Ш. Не ол? А. Алкаш. Жақшылап? Алкаш. Алкаш. Айлық қана. Жөнші қатты кейін. Емне жөнші? Бе қам не келдің? Мен орғатам. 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 Айлығын дейтсен орғысын да. Айлығын дейтсен. Беті жоқ бе қағын өпімден ақша сұрап қот. Мен сенден көп нәрі сұрағатам. Күлін емес. Спирт берсін. Спирт? Башың орғатамын. Айлай. Чық кет тұр. Чық кет. Мен жұмышыма келіп, елдің бар лауят қалсын. Мен болса бе қағын екі жұмышта бұтым тешіліп іштеп жүрсім. Айлығым бар, не жоқ келу. Бұл да артист болған шешенмеймін. Апес, болыш. Анан саған шені тодасы ма? Тұр, чық кет. Чық кет. Чық кет. Спирт. Жоба, достарым менің бар осы. Жағал бар, жағал. Чық кет, тұр. Чық кет. Нобель компаниясының дарысы. Ерей-ерей ауышқа кемпір жашапты. Алардың баласы. Жан. О. Біздің үйлену тойымызға бір жұма қалды. Айбай күтіп. Баса. Біздің шакектер. Айбай соның екен. Кел киіп кіресің. Кел, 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 кел. Сен қаяқта жүресің, е? Не қарайсың? Жаным, бары жақшылы? Бар, жақшылы, кел. Кел, кел, кел. Мен бір жылдан бері бір дубленканы кейіп жүрі. Пальто алып берсің бұл ой, я? Жан, біз сайой, шаш ота тұқшайыз. Кішіне күтіп тұрмайлы ұтайын. Жоқ, жаным, шашпайлы. Мен сені сүйім, сен мені сүйесің. Бары жақшы олып, кел кейіп кіріз. Әй, қатын! Қалаққына! Жан, жақшы не? Біз түне де шаш ота тұршайсың. Ошу шаш ота мысың, түне күтіп тұрам, ой? Құттықтайыз! Ең ақырқы мұрық болып белгілі Гиннес кітабына кіргеніңізге шын жүректен құттықтаймыз сізді. Әбдіш, әбдіш, әбдіш. Ұшу мұрық болғаныңыздың эволюциясын айтып бересіз бе? Я. Эволюциясын. Аха! Адам болушы астаста, мұрық болуш бір паста емес. Мұрық болушы астаста, адам болуш бір паста. Е, қолшап қылай, Сіздің белгілі фишкаңыз қандай бүт ел танымал? Мына қарап тұр, мұндай отырасың. Ондан қарайсын, тартыласың. Тартыл, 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 тартылмай, давай, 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 давай! Сіздің отырғаныңыздағы өзгөт шәкен, ошоң түрлерін көрі көспіресіп? Смело, смело, смело. Мына бүркіт деген бар, бүркіт, мұнайна. Андай кен чөккі, чөккі, чөгөсің, чөгөсің. Андай кен жашылап қасынан, мұнай философ деген отырған бар, философ, философ. Андай кен ақыр қысып бақа, бақа, езі, езі, қолзайла. Отырасын, мұна әншейін. Рашканы көрдің мұ? Рашканы көрдің әмді, бір күтті оқа тұрасын, кімдері келді аттан. Чотам, чотам. Рашка өріп қалдың мұ? Резка! Мұна чөк өсім, чөк күт, чөк күт, чөк күт. Рашка тартыл, тартыл, тартыл. Танымай қалдың мұ? Танымай қалдың, ойлам қаласын. Алмай струваю деп чү. Ан резка, бақа, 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 неге білесің удобын? Анкен, милиция келсе, қашып кетесің, секіріп, секіріп, Thank you.
Бұл Гемин. Геминдин тұрғындары бір-біріне сый-урмат менен сыйлық сыпайы, тынштықта жашашат. Бірок жумшақ мамиле жашоодон тажағандар дагы бар. А бұл болсо Акуновтардын үй-бүлөсү. Бұл үй-бүлөнү кып-кыйын, кап-кайын эле башкарат. Мон таалбай жатам, жардам бергилечи. Тили узун дейт. Уусу бар, беш тамга. Жула? Жок, кайдан башталат экен? Келин. Тамаша, тамаша, кобра, кобра. Кобра, жазып алган бул да. Узун уусу бар, кобра, турак. Баласын аябай кызганат дейт. Жанынан чыгарбай чоңойтот, жети тамга. Бул эмне? Баласын жанынан чыгарбай кызганат. Кайнене. Кызым. Кызым. Апа. Чөткенде коет, кенгуру. Тамаша. Кенгуру. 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 Бул жашоодо аялзатка эң керектүү. Бул эмне? Эң керектүү. Беш тамга. Айлык. Алтын. Күмүш. Тамак. Белек. Айфон. Кийим. Ай, каяктагы айфон. Бул эркек. Эркек болсо силер айткан ишлер баары болот. Ай, кыздар, кыздар. Эл. Бүснүйдө эркек жок турбайбы? Эркек. Акыркысы калды. Түнү уктатпайт, кан ичет. Алты тамга. Апа, кредит. Кредит. Эй, 22-сине кредит. Кредит, кредит. Ошо ай сайын ошо баштын орнорто. Түнү бою уктатпайт. Кандым эле чыпты. Айтпадым бир айланды документ байкасында эле ал эле ман эле алып турмапсың. Айда кредит ашкен эле кулап берече бич ошо уктатышпайт ошо. Аягы ийкин. Чиркей. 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 Кайнатыш керек, ичиш керек. Канча тамга? Канча тамга эмне кыласың? Чай, чай, чай койчу бар. Чай ичким келип атат. Бар, чай бар. Ал баарынан мыкты, аны менен абдан кызыктуу. Мага дайыма жардамга келет. Өкөздүн окшош жактарыбызда көп. Эң башкысы, ал ар дайым мени менен. Ардайым интернет тарда, онлайн дабыл. Ассаламу алейкум. Ассалам. Биз чалганбыз. Ай, отуруңуздар, отуруңуздар. Ошо биз мен чалгам кочо. Ала качууга заказ кылган атасызбы? Датасы кандай? Күзүндө да. Күзүндө. Кызыңыздын сүрөтү барбы? Көрсөт ай. Телефондон баш чыккан. Оо, кызың ар кичине. Сөөктүү болуп калышында. Эми чоңураак машина тандайбыз, э? Машина энди чечип койдук. Алгачканга достор жардам бериш керек да. Достор керекпи? Керек. Бизде борчук достору бар, боксёр достору бар, улакчылар бар. Оо, улакчылар менимче күчтүү болот. Улакчылар. Ата менен өзүнүн досторум барбы? Жаратпайсың. Сен досторуң кыймыз ушакка келип берет. Тиги келинди отургузганга кепилдик бере аласыздар да, э? Кепилдик кылуучулар бар. Бизде атайын чоң апалар бар, чоң апалар. А, баса мына сүрөттөр. Бул чоң апа аябай профессионалдуу. Бул ападан бир да кат тартмайсың. Стал, ме, кара мына. Бул чоң апа атайын нарында ноктой. Жакшы караласың. Булар болбосо бул чоң апа гарант. Жатып берет болсого автомат менен пистолет менен тутпайм. Бирок кымбат окшойт. Кымбат, ооба. Жакшы экен. Дагы эмнегени бар айтпачы? Жолук кийгизген жеңелердин аты. Бизде үч түрү бар. Үч түрү бар. Биринчи отряд мындай стандарт жеңелер. Стандарт жеңелер. Алардын лозунгу биз деле ушинтип келген. Жакшы, жакшы. Экинчи интеллигент жеңелер. Интеллигент жеңелердин лозунгу таш түшкөн жеринде оор болот. Аларда тандасаңар болот. Акыркы акция болду хардкор жеңелер. Чай алып туруп эле отурусуп коюшат. Бирок кымбатыраак. Жакшы. Арзандыраак эле аласыңар. Бирок биздин өзүбүздүн дагы шарттарыбыз бар. Негизи кызыңар прокурордун кызы болбосо эле болду. Юрист-пюрист туугандар. Ой, жок ай. Ал свинья жөн эле свинья.
Оқуғын білмейді өзің. Оқуғын білмейді. Сүйлештік қанды. Мақыл анда сүйлештік жақ Ассаламу алейкум, болдыңыз ба? Болдыңыз ба? Келгіз, өтіңіз, бір ақ өтіңіз. Өйдіңіз, жаласыз. Саламасыз, біз. Саламасыз, біз. Саламасыз. Ассаламу алейкум, келгіз. Ассаламу алейкум, болдыңыз. Сын. Келгіз. Қалайсыз ба? Жақшы, жақшы. Қайқы жүресің? Үйге өттің көріп. Балдарымен жүрген? Балдарымен. Үйге туғандар келген білесің айылдан. Тайкелерің келген. Бапа, бар әр танымайын баларды. Зачем? Танысың керек, танысың керек. Құрсақтақ бұл. О, балдарымен жүрген. Бар жақты, бар жақты. Баса телефон қалды? Зәріктен қалды? Сөйлі, ақылы сөйлі. Телефон. Баса әйтті қалды, телефон қалды. Сарадқанда Даймер Тайкен алған. Ай-ай-ай, Қанбек Байкенді ойғыт бол, мас бол, жаран құтатты. Сәкен байкен болам. Болам. Дәмірдеке. Дәмірдеке, мен Әлтар. Сәттің мақта. Қайда, Дәмірдеке. Дөккен жесін. Дәмірдеке. Дәмірдеке, мен Әлтар. Дәмірдеке, Дәмірдеке, меніңдер, зәт тамақты. Қайта, Дәмірдеке, жоқ бізді андай тұғын. Жоқ? Қандай жоқ? Дәмірдеке деген бізді тұған жоқ тұрғаймын ол. Дәмірдеке, жоқ қандай бізді тұған. Зату башқа тұғандардың таны алында тұрау. Молодец, мен, Саратқа. Бар, жан, жан, жан. Сізді ұлт жоғын? Ой, сұрадың өлесің, ой. Білем интеллектуалдық шоулануда сұрау жоқ рубрикасын баштайбыз. Мадагаскардың бор-бору. Антона Нариву. Марс планетасының спутники. Деймос. Кокон хандығы қайсы жылы жаралған? 1711. Еті сып, чырғы, баш орғоштығын еңгенгері тараған ору? Бұл деген... Тайлан Хот. Сасық тұмауыны ұнытқанда. Нобель компаниясының дарысы. Қандай дейсіз? Сасық тұмау. Ұнтып қалып тұрмын. Қырғыздарда ырым-жырымдар, мақал лақаптар, жана нақыл сөздер абдан көп. Бірақ оның барын кім жана қашан ойлап шығарғанын ешкім білмейді. Жақсы, жақсы. Ой, елшілік жұмыс істеген осындай, менікі осындай да. Елдерге барып, мені қонақтап, анан бір нәрсені байқадым. Елдердің тамақтары көп та, тамақтың түрлері көп. Демеле, чүйгін-чүйгін көп-көп-көп дастырқынға жазып, және тұташады. А біз болса, қойдың етімен жырғап жасап жүрегіз? Біз анаған қойдың етінен башқа менен жүрмі келек? Ооо. Қойдың етінмес, әмі қойдың барын жей аштаны. Бүтін барын жейлі. Мысалы. Мысалы, құлағын, бөрегін өпкөсін. Башын жейлі, жан башын жейлі. Әм бір әтеге жамбасы жұмсақта. Олылар қайрәлі, әдіше өткенде дегенде. Әм айлуда қолады. Жанам, сөктірін. Сөктірін таптызан мүлжілері сөгін ішінде қажайлы, сыңдырып тұр ішінде. Чучуғын. Чучуғын ашай. Анам, қалып қалған сөктірді үйге еліп қолы. Әм, қанды еліп қолы. Әм, бар көрсін, әм, бар, әттейді екен.
Ана ичиги карынды отпайсың аны. Ичиги карынды жеги отпайсың. Ичи карында жеш керек. Ичи карында жеш керек. Асакал ичи карынды ким тазаламак эле? Биз жана эркектер койду, сой атабыз, койду, жеп атабыз, койду, мышырып атабыз. Ай аялдар эчтик кылбайт. Ошолор, ошолор тазаласын, ошолор жүрүп. Тазалап чыксын. Ай, аксакал. Бирок ичи карын тазалаш оңой эле да. Жада калса өрүп чыгышты ошол. Өрүп чыгышсын. Бүтөр сулуу болсун ошол жерде. 5-6 түр менен өрүсүн. Көп түр менен өрүп чыгышсын. А бирок аялдар болсо кыймал болуп атып койду. Анысы деле үйдө баягы үй шыпырат, бала карайт дегендей баягы борсок бышырат, суап келет, кыймал болуп калбайбы? А бизди кимне опоңой эле койду, сойдук, бышырдык болду. Чийгөөктү ким алып атат? Чийгөөктү ким алып атат? Ал деле чоң жумушта. Чийгөөк. Ай өткөндө уйгурларга бардым. Уйгурлар. Уйгурлардын бир сонун тамагы бар экен, лагман деген. Лагман. Ошонун 18 түрү бар экен, 18. Күрү болсо, суюк, куурулган, журулган мындан дагы 13 бар. А бизде 5 бармак. Бирөө эле. Ии да. Алар эмнеге көп? Неге көп? Алар өзлөрүнүн ошондой идеалдуу түрүн таппай атат да. Ага тигини улам бирөөнү жасап көрөт, анан тиги-тигиге жагат. А бизде бир эле беш бармак, ошол баарына жагат. Идеалдуу да, идеалдуу уратпайбы, жалгыз уратпайбы. Эми алардан ар кандай кылып жанагы түрү менен көрсөтүп мактанышса, биз болсо деген бир эле беш бармак өйдө көтөрөбүз мындан кийин. Мындан кийин өйдө көтөрөбүз. Коноктордо жөнөп келбей беш бармак өйдө даңазалап, бийирек оолатып алып келебиз. Оңдон эле жигиттер тизилип алып келет да. Чекчейген жигиттер, калбакча. Чекчейген жигиттер, ошол балдан музыка ойнойт. Мына маш балдар жакта 20 комуштур ойношот, ошол ойнап келет да, анан тартылсын. Мына ошентебиз. Болду. Аксан. 18 түрлү э. Санын айсан. Жанагы түрк элдердин жанагы мантысы бар го. Өткөндө биз келиндерге бербедик, жазагыла депчи. Ай аябай кыйналышты. Бир жума жалашты, бир жума. Кайра-кайра түйүп, кайра-кайра гүл кыла коем деп анан кыйналып эле иши кылса. Тамагы жакшы бирок. Жагат. Манты жакшы неге? Бирок убакыт көп кетет. Убакыт көп кетет. Же болбосо деген ал түрк элдериники эле. Биздики мындай болсун. Анын болсо убакыт көп кетет деп туруп. Чоң камыр жайсын да, эт беттер башка салып туруп ооруп салышсын болду. Ошондой эле бышырсын, ошондой эле турбай бар. Оромо. Орома, орома. Болду биздики. Ана мантыны түй кыйналып отур. Ооба, эми ана мыт кулуктор эгирип кеткен улам сен анан. Мына килегиң-киреген анан эле кетсин болду. Жакшы. Өткөндө дагы тиги Орусияга жүргөндөр эле мен. Чучуктарды бияка асып туруп мен депчи. Анан алып барып Орусияга көрсөттү. Мына бул биздин чучук десем, айттым эле тамшанын жеп бияктан май агып атат. Жыргап жешти. А түйүнгөндөн кийин алар да акылдуу экен да. Ошого окшош колбаса чыгарып баспады. Ай, аксакалдар, могу плов бар го. Пловтогу күрүч. Ошо менен дагы бир тамак жасап эле күрүч аябай жагат мага. Сага күрүч жактыбы? Сага колбаса жактыбы? Жагат. Ошо колбаса жактыбы эле. Ичине күрүч тыгабыз да бир тамак болот. Базар жок болуп калат. Базар жок. Базар жок. Бужи, бужи. Бужи. Бужи базар жок. Бужи базар жок. Бужи, бужи. Ай. Эй, сага атып кеттай. Бужи жейли бүгүн. Бужи жейли, бужи жейли, бужи жейли. Да, жейли. Сөздү айтканы келдим, угуп жатсың жаңыланып Кыргызстанды мөсүп бараткандан белги. Камал багын ойлорго дем, күлкү менен күмөндөрдү жеңдим. Өнөрүң болсо өргө чаптым, досум ойлоп остун элиң эмне дерин.